Ibá TMTV Ruáingar hóbor, aijja 14 tarík Ogost 2018, mongolbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Bangladecór foren ministar Muhammod Ali Bormar decór mazé saiddinna musáfiri giyé dé thaimor mazé Bangladecór mazé sára loiyé dé Ruáinga musolman ókkolóre Bormar decór mazé wafes dibar babote Bangladecór hókumotor torfóttun fañssán zagar mazé kemfó bañdíbolla bóliyoré Bangladecór foren ministar Muhammod Aliye Bormar decór hókumotóre wada diyé, en hoiyóre Bormar decór hókumotor torfóttun elan goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Bangladecór hókumotor zimmadar ókkol intarnecenal dec ókkolór mitinot yáto UNor mitinor mazé gilé Ruáinga musolman ókkolóre janor malor sekuritir geranti diyoré Bormar decór mazé wafes loizaibólla bóliyoré ar yáto UNor sef zun di loizaibólla bóliyoré hítara duniyaré elan goré, kintu Bormar dec loiyoré mitinot bóile yáto Bormar decór mazé hítara Ruáingar mamalar babote gilé, tóile Bormar decór hókumote zendilla hoó héndilla Bangladecór hókumot razi ói zagói dé yián hóbor faa giyé. Tóile kintu Bangladecór hókumotor torfóttu Ruáinga musolman ókkolór janor malor sekuritir geranti nodilé ar héndilla Bormar decór mazé zeto dhoilla koum asé héto dhoilla koumor fúañ fúañ rait Ruáinga koum ókkolé nofailé Ruáinga musolman ókkol Arkan estetor mazé zaibolla bóliyoré honókiye razi nái dé yiáno hóbor faa giyé. Tóile hítara Bormar dec adde Bangladecór dormiyanor mazé razi robbotor sáte habos fonna goijjé dé héçe Bangladecór mazé ziín niki WY tablet ókkol farar iínoré duní decé miliyoré bon goríbolla ar zibá niki ARSA buli hoiyóre dhai asé, dhai híbaré duní decé miliyoré sáf gorí felibolla bóliyoré razi robbot óiye en hoiyóre habosor mazé leikké dé yián zana giyé. Tóile Bormar decór hókumotor torfóttuno Bangladecór foren ministar Muhammod Alire ziín niki rifuzi ókkol wafes gosíbar babote kemfó ókkol baindé ham hóros ókkol nal goijjé iínoré loizai deháiye en hoiyóre Bormar decór hókumotor torfóttun elan goijjé dé yiánor mazé héndilla hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Ruáinga rifuzi ókkol Bormar mazé wafes dibar babote Bangladecór hókumotor torfóttun fañssán kemp bañdíbo hoildé iínoré yar age Bangladecór hókumote nomane, kintu ekkefor mazé iínoré mainné razi óiye en hoiyóre Bormar decór hókumotor uggúa zimmadar zibár nam niki U Min Tu buli hoó híbaye hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Bormar decór hókumotor torfóttun Arkan estetor mazé zibá niki Joint Working Group buli hoiyóre ham gorédde asé gurufór dhai híbaré Oktoboror mazé Bangladecór mazé zaibolla bóliyoré Bangladecór foren ministare dout diyé en hoiyóre hóboror mazé leikké dé yián zana giyé. Tóile híyar baade Bormar decór hókumotor torfóttun ziín niki ziro lainor mazé Ruáinga musolman ókkol asé híinoré Bangladecór hókumotor torfóttun modot nogoríbolla bóliyoré hítara Bormar decór ékule asé dé hétalla bóliyoré hítararé Bormar decór mazé asé dé NGO ókkolé, ICRC ókkolé modot goríbolla bóliyoré Bangladecór foren ministaroré Bormar decór hókumotor torfóttun aros goijjé en hoiyóre hóboror mazé leikké dé yián zana giyé. Arekkán óilde Malaysiar Prime Minister zibár nam niki Mahathir Mohamad asé híbaye Arkan estetor mazé Ruáinga musolman ókkolóre Bormar decór hókumotóttu zulum goijjé dé, jenosaid goijjé dé mamala iínor babote mozbutor sáte Bormar decór hókumotór uore elzam diyoré híbaye ekkeda boiyannama nelaiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile híbar boiyannamar mazé endilla hoiyé dé ziín niki ahlak asé dé dec ókkol asé híine endilla ham ókkol nogoré. Tóile Bormar decór hókumotór torfóttun honó ahlak nái dé koum dé étalla bóliyoré hítara Ruáinga musolman ókkolór uore endilla ham ókkol gorí faijjé dé en hoiyóre Mahathir Mohamador boiyanor mazé héndilla hoiyé dé yián zana giyé. Tóile Mahathir Mohamade AP Newsor reporteror loiyóre sual juab goijjé dé thaimor mazé híbaye héndilla hoiyé dé yián zana giyé. Tóile AP Newsor reportere Ruáinga musolman ókkolóre Malaysiar mazé héndilla sáhara dibone, táibolla ezazot dibone en hoiyóre sual goijjé ar. Tóile zibá niki Malaysiar Prime Minister Mahathir Mohamad asé híbaye endilla hoiyé dé Malaysiar mazé ehón kanuni adde bekanuni 7 miliyon foijjonto bidecitta manúic asé en hoiyóre híbaye héndilla goríyoré juab diyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye Ruáinga musolman ókkolóre Malaysiar mazé sóolibó dé híanor geranti no de en hoiyóre AP Newsor mazé leikké dé lehámozin zana giyé. Arekkán óilde Arkan State-or mazé kessú ehón ziín néki Ruáingga musúlman ókkolór farar zimmadar ókkol asé, hítara yó Ruáingga musúlman ókkolóre dhoilla bodhoilla báhana lagaiyóre thiañ foicá gunári luwát asé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Butidhongor elakar mazé Julair 23 taríkor mazé ziyán néki Tin Dhor Yim buli hoiyóre fara asé, fara yíanor mazé táke dé Abdur Rohman, bafor nam Oli Boccu, híbar uggúa 16 bosóijja zerfuare odhar sára biya diyé, én hoiyóre fara híanor zimmadar zibár nam néki Rocid, bafor nam Háson, boc óiye dé 35 bosór. Tóile híbaye sólakkúa thiañ hítarattún bola zuri gunári loiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile zibá néki fara zimmadar asé híbaye 1990 lóti cúru goríyoré 2010 foijjonto fara híanor mazé 20 bosór foijjonto hókumot goríyoré Ruáingga musúlman ókkolóre zulúm ottisar gorí becá-becí thiañ foicá hamaiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile 2010 lóti cúru goríyoré fara híanor mazé híte fara zimmadarire adai gorér én hoiyóre fara zimmadarire loiyóre border guard lunthí ókkol loi miliyóre Ruáingga musúlman ókkolóre héndilla dhoilla bodhoilla báhana lagaiyóre thiañ foicá gunári luwát asé dé yiáno hóbor faa giyé. Tóile yá zibá néki thiañ gunári loiyé híba thiañ zodi nodile Nahásakar mazé tuáñráre loizaiyóre zulúm goríyoré tuáñráre ziyól mariyúm én hoiyóre dhoilla bodhoilla dómki diyóre baade hítarattún thiañ gunári loiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile añárar hóboróre saitó mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News én hoiyóre YouTube-or mazé lekíle sai faribá. Tóile añárar hóboróre fúinno dé yiánor mazé cúkuriya ada gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde eddúr.